Это старинная мечеть в Ускуте, сердце села. Она была построена в 1825 году и вот уже два века объединяет людей. Особенно людно здесь в Рамадан. Ежедневно на территории мечети проходят коллективные вечерние разговения ифтары. Sayğılı dostlar, bizler bugün Uskut köyünde bulunamız. Uskut köyüniñ eski camisinde tahminen dört-beş yıldan berli iftarlar keçirilmekte. Ve biz bugün ilk sefer iftarda bulunamız, aynı Uskut köyünde ve menim yanımda endi ilk musafir. Selâm aleyküm! Adıñız? Aleyküm selâm, Nurinar. Nurinar hanım, siz Uskut köyünde yaşaysız? Uskut'ta yaşarım, öyle. Soñ nasıl, Ramazan ayıñız nasıl keçe? Bize mında Uskut'te böyle bir er aqşam böyle yığıltı oluy, yığlıy cemaat, er kes böyle bol sofralar donatırıylar, bala-çağa 150, 160 adam yığılışıylar. Bir qaç daqqadan endi iftar vaqtı yaqınlaşa. Alla qabul etsin. S первыми звуками ezana шум затихает. Собравшиеся приступают к трапезе. В этом году ифтары в Ускуте особенно многолюдны. Мы всегда из года в год ждем эти ифтары, мы всегда собираемся, потому что на этих ифтарах мы именно собираемся всем селом, мы общаемся, мы готовы собираться каждый год, все больше и больше людей принимать в наш джами с разных уголков Крыма, кто хочет посетить наш Ускут Джамиси. Bizim Utkut köyümizde iftarlar dülber, adam çoq toplanıy, aşlar pişiriy, birinci, ekinci aş, dualar oqunıy, bir-birinen barışuvlar oluy, kim tanış olmasa, tanış oluy. Pek güzel yaşları körip, bu qadar can, episi tanış, biliş, maşallah, episi. A bu sofraları bol-bol dolduruylar, aş, birinci, ekinci, ne isteseñiz, dua yapaylar, Yasin oquylar, namaz qılalar, teravihge keleyler. Cemaat bu aya pek sıq ve sağlam oluy. Вечер в Ускуте завершается общей молитвой. Ифтар – это не просто окончание дня поста. Это момент, когда все село становится одним домом.